Qasigiannguani meeqqat inuusuttuaqqallu piumasut quliniit 17-inut ukiullit arfininngorneri tamaasa ataatsiniit sisamap tungaanut qatserisartunit sammisaqartinneqartarput qatserisartuaqqanik taallugit. Nuannertorujussuuvoq aamma meeqqat nuannerpoq qiimasut nuannarigaat. Louis Samuelsen Qasigiannguit qatserisarfiani qatserisartuuvoq. Ukiuni arfineq-pingasuni qatserisartooreersimalluni. Qatserisartuaqqanillu ilinniartitsisuuneq siorna aallartippaa. Tassami taamatut meeqqat qatserisartutut sammisaqartinneqartarnerat siorna februarimi aallartissimavoq. Soormita? Meeqqat susassaqartinniarlugit aallartinnikuuagut, qujanartumik takkuttoqartuaannarpoq. Soqutigisorujuuaat soorlu massakkut AUK Efterskoler takkupput. Takkuttuaannarpoq soqutigalugu nuannarisorujussuusarpaat. Taamaattoq takkuttartut amerlassusaat nikerartarput, soorlu ulloq taanna apersuiartorama efterskolertuinnaat tallimat takkussimapput, ilaatigullu Qasigiannguarmiuaqqat aamma takkussuuttarput. Pulaarninni qaqqasiornermut atatillugu allunaasanik qilersineq sammigaat naammattoorpakka. Qatserisartullu atortuisa ilai aamma ilisaritinneqarlutik. Aammamita sutinneqartarpat? Assigiinngillat, qatserisartut soorlu suliassaat assigiinngitsut sammitittarpagut, qatserinerit. Soorlu innertaqanngitsumik qatserinerit tamaavisa suliarisarpaat aamma. Soorlu ajoqersuullugit, soorlu takuallattoqarpat sumut sianissanersoq ajoqersuuttarpagut aamma. Iluaqutigisorujuuarput, misigereernikuuarput. Ilikkarsimasaminnik aamma takutitsisarput. Meeqqat aamma takutitsisarput, soorlu inersimasunut angajoqqaaminut tamarmik takutittarpaat ulluliigaangatta. Taamatut meeqqat sammisaqartittarnerat qanormita sunniuteqartarpa? Ilikkagaqaraangama soorlu nuannertorujussuusarput, nuannaartarput. Taamaatikkaangatta maani tamarmik saqqummiisarput qanoq innersoq ullumikkut, taava tullissaanut qilanaartorujussuusarput aamma. Qasigiannguani efterskolertut piffinniit assigiinngittuneertarput, taakkualu aamma illoqarfimmi pisunut assigiinngitsunut akuulluartarput. Illit soormita qatserisartuaqqanut ilanngukkusussimavit? Misileraarusukkama. Qanoq inaajuk? Nuanneqaaq. Qanoq ippa imatut atisaqarlutit? Ajunngilaq. Kisianni kummit angigivakka. Niviarsiararlu alla taamatuttaaq aperaara sooq qatserisartuaqqanut ilanngukkusussimanersoq. Nuannaarnartikkit. Qasseriarlutit peqataavarpit? Marloriarlunga. Kingullermi suissi? Misiliivugut qatserisut. Soorlu suna qatserisut? Naa, sissami. Sissami? Aa. Suna qatsertuusarpisiuk? Immaqa. Qanoq ippa? Nuann. Illit ima takkuttuaannarnissat ilimagaajuk? Suu. Sooruna? Nuannermik. Qatserisartuaqqat sammisaqartinneqarneranni qatserisartut aamma peqataasinnaasarput. Ullorlu taanna arfininngornermi qaqqasiortarneq sammineqarmat qaqqasiornermik ilisimasalik aamma qatserisartuusoq sammisaqartitsivoq. Sunarpiarmita ilinniartitsissutigaa? Qaavaniittuunermi qaqqasiornermi aqutsisuuneq. Soorlu suna massakkut taava sammivaat? Massakkut qilerseriaatsit marluk, akuerisat, kisarfiliornerit, allunaasartaanik ningittussanngortillugit. Efterskolertut allat Tunuminngaanneersut aperaakka sooq ilanngukkusussimanersut. Misilinartuunaana. Qanoq ippa? Angi, takkajumnaqaaq. Illit? Uanga misigisassaqarniassaagama inuunerma ilaatigut. Misigisassarsiorpara. Taava nuannarinnartikkakku takkuttarpunga. Aappassaani peqataareerpunga. Kingullermimmita suppat? Qatserutit pinnguaripput. Qanoq? Nuann. Saniatigullu masannerlu. Seqqartaakkatta. Sunamita ullumikkut ilikkarpaat? Qilersiviga. Qilersuineq ilikkarpoq. Siunissamimitaami qatserisartunngorusussanerpat? Actually. Pilerigisinnaaviuk? Illit? Immaqa ilisartunngussagaanni paasinersiumaarpoq. GUX Aasianni tallimanngormat ilinniartunut ukiumoortumik immikkut pisoqartitsisoqarpoq. Uanimi takusinnaasatsitut ilinniaqqinnissamut pilerisaarinerit ingerlanneqarmata. Ilinniaqqinnissamut paasiniaavik. Taamatut taaneqarsinnaavoq. Maani peqataapput suliffeqarfiit assigiinngitsut 26. Taamatullu paasititsiniaanerup siunertarivaa ilinniartut ingerlariaqqinnissaannut isumassarsitinnissaat aammalu immersorneqarnissaat. Unaannaanngitsoq soqutigisatik kisiisa, kisianni aamma soqutigisarinngisaraluaminnik allanut ornigullutik isumassanik nutaanik tunineqarsinnaanissaat taanna siunertaralugu ukiut tamaasa taamatut aaqqissuisarpugut. Aasianni Majoriaq ilinniarnerup ullorutitaanut ataqatigiissaarisutut peqataavoq. Ilinniartummi uku GUX naammassigunikku Majoriaq aamma atorluartussaavaat. GU-rtunut peqataanitsinnut pissutaavoq soorlu 3G-rlutik ilinniaqqinnissaminut ingerlaqqilerunik Majoriaq aqqutigalugu qinnuteqartussaagami. Taanna taava pillugu maaniippugut. Ukiut tamaasa Majoriamiit akiliutsilluni højskolimut Danmarkimi qallunaatut piginnaasat qaffasserneqarsinnaanerat periarfissaasarpoq. Ukiup ataatsip iluani inuit marluk taamatut periarfissinneqarsinnaasarlutik. Naammattoortarpagut ilaanni soorlu GU-rlutik, qallunaatut piginnaasatik appasittut, taanna aqqutigalugu piginnaasatik qaffassarusullugit. Assersuuteqarporlu. Immaqa assersuutigalugu Qasigiannguaninngaanniit sumik saaffigitikkutta taava qinnuteqaataa tigullutigu Qasigiannguanut kisianni ingerlateqqissuarput. Sumiiffiani Majoriaq aqqutaasussaagami. Illoqarfittut angerlarsimaffianinngaanniit. 3G-mi atuartup Naja Jeremiassenip ilinniartitsisunngorniarnissani siunertarivaa saqqummiisoqarnerani ilaatigut isummamini allannguilaaraluarluni ilinniarusutaminik allannguinngilaq. Taava kisianni iluartarpoq orneriaannaallugit tassami. Suulluunniit pilerigisat, soqutigisat, suut piumasaqaataanersut iluaqutaarujussuartarpoq. Kommuneqarfik Sermersuumiit annermik paasititsiniutigivaat suliffimmik misiliisinnaaneq. Kommuneqarfik Sermersuumi suliffiit ilinniarfiillu amerlasuut assigiinngitsut tigummisarivaat. Ilaasa aamma ilinniartuutigisarpagut soorlu suliffimmi misilillutik afdeling assigiinngitsut misilikkaat paasiniarlugu pikkoriffitsik sumiivinnersut. Taakku aamma periarfissiisaratta. Kommuneqarfik Sermersuumiit saqqummiunneqartunut ilaavoq aasaanerani ilinniakkamik tulluarsakkamik suliffimmik misiliisinnaaneq. Ilinniakkamik aallartikkunik, ilinniaqqillutik aallartikkunik, praktikkertaqanngippat immaqaluunniit suliffimmi misiliinertaqaraluarpalluunniit, periarfissaavoq aasaanerani Kommuneqarfik Sermersuumi suliffimmi tulluarsakkamik sulisinnaaneq. Nuummi Ilinniarfik Ilisimatusarfimmiik ilinniarneqarsinnaasut immikkoortut aqqaniliupput. Taakkunani pingaarnertut kandidatinngorniarnissamut ilinniarneqarsinnaasut sisamat saqqummiuppaat. Taakkua imarisaat piumasaqaataallu eqqartorpagut. Ilisimatusarfimmi atualissagaanni GUX naammassisimanissaa pisariaqarpoq. Taavalu fagini ataasiakkaani qaffasissuseq aalajangersimasoq naammassineqarsimanissaa piumasaqaataalluni. Taavalu aamma Ilisimatusarfimmi ilinniarneq namminersornissamut piumasaqaatitaqartorujussuugami. Tiiminik atuartarluni saniatigut namminersornerujussuaqarluni atuagassatigut, atuagassarpassuaqartarluni. Taakkua aamma piareersimaffiginissaa pingaaruteqartarpoq. Ukioq kingulleq peqqissaasutut naammassisimasoq Mia Sandgreen Bech peqqissaasutut ilinnialerusuttut GUX naammassisimanissaa siunnersuutigivaa. Taakkulu piumasaqaatai suusut misissornissaat pissutigalugu ukiumut peqqissaasunngorniartut 14-iinnaat tiguneqarsinnaasarami nalinginnaasumik. Taava karakterigissaarnissaq namminersorsinnaaneq piumasaqaatillu naammassinissaat pingaaruteqarpoq. Siornatigut taamatut suliffeqarfinnik ilinniarfeqarfinnillu saqqummiisitsigaaramik 3G-rtut kisimik peqataatittarsimavaat. Ukiunilu kingullerni GUX-ertut tamaasa peqataatittalersimallugit. Taamaalillutik Ukiut pingasut periarfissarisarpaat maaniinnerminni ilinniartoqarfiit assigiinngitsut naasarlugit, sorliit soqutiginerunerlugit, sorliillu ingerlariaqqiffigissanerlugit isumassarsiorfigisaramikku. GU-mi atuartoq Marianne Larsen oqalutsitut ilinniartunngorusuppoq. Ilinniarfissanik saqqummiisoqarnerani isummaminik allannguilaarpoq. Kisiannili ilinniarusutani pilerigilerneruliinnarpaa. Kisianni aamma allat mulighed periarfissat allat pilerinarsipput aamma. Aasianni GUX-imi atuartunut siunnersortip Tippu Christensenip qujaruppai suliffeqarfiit ilinniartoqarfiillu tamaanga ornigummata. Aammalu atuartuutitik taamatut periarfissinneqarmata. Taama iliortoqarneralu iluatsilluartutut oqaatigivaa. Aamma takusinnaasakka naapertorlugit ilinniartoqarfinnut taava suliffeqarfinnut nalunaartitertut naammaginartumik nalunaarluarsimapput. Nalunngilakka aamma paasisaqarsimassasut aqaguaasiit unnersiukuttuussapput atuartuutigut. Ilinniartunut ima saqqummiinerit ukiut tamaasa pisarmata aappaagu piffissaq imaalippat aamma ilinniartunut saqqummiisoqaqqissaaq. Timmisartunut mekanikerinngorniaq, allaffimmiunngorniaq, sanasunngorniaq, portørierinngorniaq, ilinniartullumi allat peqatigalugit suliffeqarfiit ilinniarfigineqarsinnaasut sapaatiummat KTI-mi nittarsaassineranni ilinniakkatik pillugit nittarsaaseqataagamik saqqummiussassaaleqinngillat. Pisariaqartorujussuuvoq tuluttut pikkoriffiginissaq. Ilinniarnerit tamaviaat tuluttut ingerlagamik aamma. Matematikki aamma pisariaqarpoq, ilinniarnermi aamma taakku aqqusaartaratsigu. Taava qallunaatut soorunami aamma Danmarkimi ilinniaratta. Qeqqata Kommuniani ilinniartuulluni iluaqutigivaa afdelingit assigiinngitsut misilittarneqarsinnaagamik. Taavalu nammineq soqutigisagut aallaavigalugit ingerlasinnaalissalluta. Oqaluttuuttarpagut assigiinngitsunik sammisartakkatsinnik. Ikani takutinniarlugu aamma suut sammineqartarnersut eqqartorpagut, eqikkarlugu sanasunngorniarnerup sannaa. Taamatut suut sammineqartarnersut aallarteqqaarnermi naammassinissamik svendeprøvemi suliarisartakkat tamaasa tikillugit. Suliffik pissanganartuunera nuannersuusorlu. Taavalu ilinniartitaaneq qanoq ingerlasarneri aamma eqqaallattaartarpagut. Royal Arctic Linep imarsiornermik ilinniartuinut ataqatigiissaarisutut atorfineqqammersup oqaluttuaraa umiarsualiveqarfinni massakkut 40 missaanni umiarsuarnilu 30 missaanni ilinniartoqarlutik. Imarsiortutulli ilinniartut amerlanerulersinnissaat nittarsaannerarpaat. Imarsiornermut tunngatillugu immikkut inooriaasaagami. Aamma nunatsinni kulturitoqqatsinni tulluarsinnaalluni. Taakkua aamma ersersinniartarpakka. Taavalu aamma saminnaat arbejderit aamma pisariaqarteqisagut aamma tamakkua pisariaqartittuaannagassagullu. Pigilernissaa eqqarsaatigalugu suiaatarpagut suleqatigalugu. Siullermik oqaatigerusuppara inuulerinissaq soqutigineqartariaqarpoq. Peqqissaanermut tunngasuni ilinniarfigineqarsinnaasut arfineq-marluk peqqissaanermut ilinniarfimmeersup saqqummiuppai. Kalaallisut qallunaatullu karakterit D angusimagaanni kisitsinermilu E. Taava ilinniakkat tallimat iserfigineqarsinnaapput. Marlunnut GU-rsimanissaq pisariaqarpoq. Taava imaluunniit ilinniakkat allat naammassisimanissaat. Vi kommer fra Selvstyrets Centraladministration, hvor at vi fortæller lidt om, at man kan blive lærling. Namminersorlutik Oqartussat qitiusumi allaffeqarfianni TNI aamma AU aqqutigalugit immikkoortortani assigiinngitsuni ilinniarfigineqarsinnaasut Julianep suleqataatalu nittarsaappaat. Julianelu oqarpoq qinnuteqartoqartartoq ilinniarfigineqarsinnaasulli amerlisarniaritik. Ilinniartussaaleqinngilagut kisianni qulinik ilinniartoqarsinnaavugut, taakkua sapinngisarput tamaat inuttalertussaavarput aamma. Apeqqutaalluni ukioq manna qassit naammassippat, taava ukioq manna qassitaatigussavagut aamma. Meeraallungali takorluugarisarnikuuara allaffimmiutut ilinniarusullunga. Taava nammineerlunga soqutigisatut toqqarpara allaffimmiutut ilinnialernissaa. Qanormi igiviuk? Nuannareqaara. Ilinniartitaaneq imatut ukiup affaannaagami suna tamarmi eqikkarlugu pisagami. Taavalu sukkasoorujorujussuarmik ingerlataalluni. Ullormiit ullormut allanngorarlutik ilinniakkat. Taava ulloq ataaseq atuakitsuulaaraat kisianni katataassoorluni. Taanna perusunnanngeqaaq. Soorlu Mikaali reaktionspatruljermiippoq, tassa taanna immikkut sakkoqartitaavoq una, taavalu ukua atortui, tassa Mikaali tamakkua oqaluttuarisinnaavai. Politiit suliarisartagaat sulinermilu atortorisartagaat pisarnertut soqutigineqarluarlutik paasisassarsiorfigineqarput, uanilu takusassiarineqartut ulluinnarni atorneqartuaannanngikkaluarput. Sakkortuumik pisoqartillugu makkua nalunnginnatsigit sakkugut soqutigineqartartorujussuit, tassa tamakkua neqitsiullugit atortarpagut, soqutiginnittoqartarami aamma makkua meeqqaninngaanniit soorunami ilaasa plastikkinik tamakkua pigivaat politiit imaat sakkuisinnaasai. Taakku illuinnarsuutima assinga, soorlu tamakku ila taamaalilluni nuannaartorinninneq aamma soorunami immaqa takkuttarsimassasoq qularnanngitsoq. Ilinniarfissanik nittarsaasarnerit pisariaqartuaannassasut qularnanngilaq, inuiaqatigiinnimi ilinniarsimasuuneq pingaaruteqartuassaaq. Utoqqarnik sullissisussanik pisariaqartitsivugut, napparsimavinni peqqissaavinni sulisussanik pisariaqartitsivugut, taamaattumik neriuppunga attatiinnarneqassasoq taanna soqutiginninneq. Inuusuttoqatikka kaammattorusussinnaavakka ilinniartuuneq tassami nuannersuusoq, taavalu ingerlariaqqittoqarsinnaasoq qanorluunniit. Okay, 차렷. 사주 차리기 준비. Timersuut una tassaavoq Koreamiut timersuutaat, tassalu taekwondo. 시작! Narsamilu timersuut una 1982-imiilli timersuutigineqarpoq. Taekwondo klubbimi ilaasortat 20 missaanniipput. Ilaasortallu takusinnaasatsitut meeraanerullutik. Taekwondo mikisuullungali ima misilittarusukkakku, misilikkakku, nuannarigakku soorlu iliuutai, imminut assersornerit, tillussinerit, tukersinerit tamakku ilikkarakkit aallullualerpara nuannarigakku. Karateriittariaqarami ila. Karate. Come on! John mikisuullunili timersuut una maanna aallutani soqutigilersimavaa. Taamaammat timersuummut uunga tunniusimaqaaq timersoriartuaannarlunilu. Inortuineq ajorpunga. Takkuttussaagaangama takkuttuaannarpunga. Aatsaat peqquteqaraangama takkunneq ajorpunga. Soorlu suna peqquteqaraangavit? Napparsimagaangama, nuiajartittussaagaangama, qasuallaaraangama uninngaqquraangaminga anaanama. Taekwondo nutaajunerusoq ukiuni 50-ini kingullerni timersuutaavoq. Taekwondoli ukiuni 1000-ilikkaani unammissutitut timersuutigineqarluni. 시작! Timersuulli timersuutigissagaanni inatsiseqarpoq. Inatsisaat tassa ukuupput. Arlaannik atornerluarnani. Inuit allanut kamassaarinani. Taavalu eqqaamanngilakka. Inussiarnersuuneq, unneqqarissasoq, pinertussasoq, imminut aqussinnaaneq, taavalu tassa puigorpoq. Inunnut sussuteqanngitsunut atoqqusaanngilaq. Taava aamma ima aatsaat timersornermi atortassaaq. Taekwondomik sungiusarnerit Narsap Timersortarfiani sapaatip akunneranut pingasoriaq ingerlanneqartarpoq. Tiornilu sungiusariarnissaminut qilanaartaqaaq. Timersoriaraangama qilanaarisarpara aasiit taakku pisimasut uteqqillugit nuannersut. Soorlu suut? Soorlu sungiusarnerit tamakkullu allallu practice-tikujuit tamakku. Pilerisarpunga. Qilanaarlunga. Taekwondortartut atisaat timersortartut atisarisartagaannit allanit allaanerulaarmata John aperaara atisat pillugit nassuiaasilaarsinnaanersoq. Uku drægtiqarlit, atisatut nalinginnaasumik ikkaluarpoq kisianni qerattalaarlutik. Una bæltiga, aamma taekwondomi assiliarartaqarpoq kisitsiseqarlunilu. Taava qaqortuuvoq, sungaartoqarpoq qernertoqarlunilu. Uku aamma tujuullutuinnarput kisianni ukortakkaaneruinnarlutik ukulu. Illit una qaqortoqarputit sutalinnguuna? Sungaartumik ima nammineq ikkussinikuuvugut ujalussiaqaaq. Qanoq isumaqarpa? Isumaqarpoq qaqortuminngaanniit nikeriarneq sungaartuaqqamukarluni. Qanga pissarsiarivit? Qaammatit marluk qaangiupput. Nuannaarpit? Ja. Misilitsikkassi? Ja. Qanoq? Qanoq piginnaaneqartigisugut, malittarisassaat pillugit, unnersiutit taakku atuarlugit. Sungiusarnerit avataatigut angerlarsimaffimmi sungiusarneq aallunneqartarpoq. Soorlu tuli uagutsinnut angerlarsimaffik takutittarpakka. Tulissakka aamma. Tulli una suugami? Uanga tangonik sungiusartarpara. Sunaana? Sungaartunaartarpoq. Ilikkarnikuusakka angerlaruma nerinnginnitsinni sungiusarujoorlugit, uteqqillugit nerereerumaluunniit. Taekwondomi GM Nuummi ingerlanneqaqqammivoq. John GM-eqataasimanini ima oqaluttuaraa. Ullut pingasut qaangiupput tikikkama. Qanoq ippa? Nuanneqaaq. Susarpisi GM-ernissinni? GM-ernitsinni ima. Tangonikujuit tamakku tullimik pisarpagut. Taamaaseriarluta uanga practice-imitoqagaagaluarama sungaartuaqqamik, sungaartumik aatsaat taakkorsinnaagami uanga ukiup tullianimut nuutiinnarpara. Qanoq angisaqarpit? Angusaqaqaanga. Tullimik marluk ilikkarput.